Mira que le dabas vueltas a las cosas. Y yo me quedaba embobado mirándote. Una vuelta y otra vuelta. Era la envidia de la oficina. Siempre tan blanco y tan limpio. Hasta que ayer hiciste crack y se acabó. Hay 1000 historias detrás de cada electrodoméstico. No lo dejes tirado y ponle un bonito final.